Ha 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 ha. Ti Pilipinas ket sabsabali iti sabali nga bansa. Dito'y mula ang Pilipinas nga maranasan dagito'y ma-experience wenno mapadasan. Dito'y Pilipinas ket halos kanayon nga under construction ti kalsada na. Dito'y Pilipinas mo lang maranasan tay bus nga kaululim pelang ket boom, biglain agpataray, biglain nati agpreno, halos may yablat kan. Kasi saan met amin, nalaing agbalance. Dito'y Pilipinas, mapadasam, tay full load nga bus, tay uri lang agsarasarwa. Tay kakaasi kang agkapkapit, at ka, kasi nagtiri daw. Or mismo nga rin daw talagan. Dito'y Pilipinas, maranasam tay, kunkunada nga, ilikaw-likaw na kani, kuyang driver ti tricycle. Tapos, agpanayon pa iti plete. Kakaiba ka Pilipinas. I love you. I love you Pilipinas. Ikaw na.